Hey guys and girls, welcome to Learn Dutch Conversation Lessons by ifactnet.com. In lesson number 11, we will be talking about choices, likes and don't likes. Let's start our lesson. Choices are called keuzes in Dutch. Choice, keus. I like watching dramas. Ik hou van kijken naar drama's. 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 Yeah, I like watching dramas. I like to run. Ik hou van rennen. Ik hou van rennen. Ik hou van rennen. Ik hou van rennen. I like to run. I like cooking. Ik hou van koken. Ik hou van koken. And is soft. Ik hou van koken. Ik hou van koken. I like cooking. I like to cook vegetables. Ik graag koken groenten. Ik graag koken groenten. It means I would like to cook vegetables. Ik graag koken groenten. I like reading. Ik hou van lezen. Ik hou van lezen. Ik hou van lezen. Ik hou van lezen. I like reading. Don't like. Niet hou van. Now let's discuss about don't likes. Niet hou van. I don't like watching dramas. Ik hou niet van drama's kijken. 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 I don't like to run. Ik hou niet van het rennen. Ik hou niet van het rennen. Ik hou niet van het rennen. R is with the trill r. Rennen. Ik hou niet van het rennen. I don't like cooking. Ik hou niet van koken. Ik hou niet van koken. Ik hou niet van koken. I don't like to cook vegetables. Ik hou niet van om groenten te koken. Ik hou niet van om groenten te koken. Ik hou niet van om groenten te koken. I don't like to cook vegetables. I don't like reading. Ik hou niet van lezen. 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 I don't like reading. So guys and girls, let's begin our practice session. I will speak in English and you will be speaking in Dutch. Choice. Keuze. Yes. I like watching dramas. Yes. Ik hou van kijken naar drama's. I like to run. Good. Ik hou van rennen. I like cooking. Ja, ik hou van koken. I like to cook vegetables. Very good. Ik graag koken groenten. Ik graag koken groenten. I like reading. Yes. Ik hou van lezen. Let's talk about don't likes. Don't like. Ja, niet hou van. I don't like watching dramas. Ik hou niet van drama's te kijken.
I don't like to run. Nice, ik hou niet van het rennen. I don't like cooking. Ik hou niet van koken. I don't like to cook vegetables. Nice, ik hou niet van om groenten te koken. I don't like reading. Yes, ik hou niet van lezen. So guys and girls, now I will only deliver this lesson in Dutch. Les 11. Keuzes. Keuze. Ik hou van kijken naar drama's. Ik hou van rennen. Ik hou van koken. Ik graag koken groenten. Ik hou van lezen. Ik hou niet van drama's te kijken. Ik hou niet van het rennen. Ik hou niet van koken. Ik hou niet van om groenten te koken. Ik hou niet van lezen. Lezen. So guys and girls, thank you very much for joining us for today's lesson. If you would like to download this presentation of this tutorial, then please visit us on ifactner.com. I will see you in the next lesson. Until then, take care. Dag, doei.